UMkhwebane ulwa ipi yokubuyiselwa emsebenzini wakhe ngokomthetho. Ngenyanga epheleleko wathumba icala ngemva kokuthi ikhotho ephakemeko le iqunte bona ukujanyiswa kwakhe ngumengameli uCyril Ramaphosa akusisemthethweni. Nanyana kunjalo, ikhotho ephakemeko yeKapa ithi isiqunto sangenyanga epheleleko kufanele siqinisekiswe yikhotho yezomthethosisekelo. Isahlulelo senyanga uKhukhulamungu kufanele siqinisekiswe yikhotho yezomthethosisekelo ukuthi sisebenze. Ihlangano ye-DA namagqwetha kaMengameli bafake isibawo ekhotho yezomthethosisekelo ukuphikisana nesibawo sekhotho ephakemeko. Amagqwetha kaMkhwebane athi enza atshelwa nguMkhwebane. Mkhwebane ukhonjelwe bona abhadele zonke iindleko zekhotho ze-DA. The Democratic Alliance feels vindicated by the ruling of the Western Cape High Court to dismiss Public Protector Busisiwe Mkhwebane's quest for reinstatement to his position. We also welcome the fact that she's been ordered to pay nearly all of the costs in this case. Ukhulumela umengameli uVincent Mangwenya khange atholakale bona aziphendulele ngendaba le.